Hubungan Indonesia-Rusia memasuki dimensi baru di abad ke-21 pada peringatan 70 tahun hubungan diplomatik kedua negara. Kedua negara terus meningkatkan kemitraan strategis untuk menciptakan hubungan yang lebih harmonis antara kedua negara. Salah satunya, Duta Besar Rusia untuk Indonesia, Lyudmila Vorobieva, membuat kejutan dengan menyanyikan lagu rayuan Pulau Kelapa dalam bahasa Indonesia dan juga Rusia sebagai peringatan ke-70 tahun hubungan diplomatik kedua negara. Berikut videonya. Теплыми омытая, лесами древними покрытая, страна родная Индонезия, в сердцах любовь к тебе храним. Tanah airku Indonesia, tanah tumpah darahku yang mulia, yang ku puja sepanjang masa. Tanah airku aman dan makmur, Pulau Kelapa yang amat subur. Pulau Melati pujaan bangsa sejak dulu.